z Moslawiny. Widać, że to są takie geometryczne coś, wzory, tak? I one są, właściwie to są kwiaty, ale tak, geometryczne. To jest wkładane tutaj do szyi, ale dziewczyna nie. I to pokazywało, jak warta dziewczyna. Warta, przepraszam. Bogata. No właśnie, no, to samo, bogata albo warta. Nie, żartuję, przepraszam. To się niosło tak. Zrobimy demonstrację, nie? Na razie. Dziewczyna, kiedy jeszcze nie wyszła za mąż, znaczy, że dziewczyna nosiła to, a to się nazywa parta. No. Ładnie, co? Brawo! Kiedy wyszła za mąż, to ma już tak samo. Demonstrację, tak? A mężczyźni zawsze kapelusz. I u nas w Moslawinie nie, ale w Slavonii zawsze mieli takie coś, co się nazywa tkanica. Tkanica. Wiążesz tak, pas, który się nazywa tkanica i wiąże się tak. Jesteśmy Chorwaty, nie? I na pół Polacy. No i jeszcze nie powiedziałem, jak się to nazywa. To się nazywa podsulica. Może ktoś powtórzyć? Podsulica. Tak. Podsulica. A to jest parta, a to jest zasłon, albo fertun, albo pregacza, rubaczka. To się wkładało na sukienkę. Miałeś nie mam sukienkę. No nie mogę, bo wszystko zepsuję. I na sukienkę kładziecie to i jesteście bardzo piękni. No, i właśnie. Teraz zapraszam swoją klatę z powrotem. Klata. Jest historia, ale zaraz. Przepraszam. Dlatego to wino zginęło. My się nazywamy klapa, kurt, szkielet. Szkielet jest wino albo winogron, który rośnie tylko w Moslawinie, w tym regionie, skąd jesteśmy. Centrum jest kupina. I ten szkielet to jest bardzo dobre wino. Polecamy, ale chorwackie. Wytrawne? Przepraszam? Wytrawne? Wytrawne znaczy, że jest suche, tak? Nie. Gorzkie. Nie, ona ma alkohol, który się nazywa glicerol. I dlatego ma trochę słodki smak. 11-12 jest tak normalne.